Chao. Raza. Cadê o calor? O calor. O importante, ele falou assim, final não se joga, final se joga ganha. Não, final não se ganha, final se joga, se ganha. Acabou? Você sabe, né? Você vai ganhar a final pra nada. paz. Boa tarde. Mas ele não vai. Ele falou que ia sair. Ele falou pra mim ontem. Na quadra ele pode ser. Ele comemora assim, ó. Faz assim. Assim faz. Vai, você não consegue fazer isso? Thank you.